Hloho ya ka e boima, Tsoalo laka ke ho bitswa Monna. Hoba tsohle tse mpe di pharwa ho nna, ba mpitsa mmolai, ba mpitsa sebete, mohlekefetso. Ka bona mahano ba tshwela mashano, ba ntsha dikakata tse imelang pelo ya ka. Moyeng ke a fokola, mangoleng ke a kgwehla, ke nyoretse kgotso. Bitla le imetse fuba sa ka, phelo ba ka bo fanyeilwe atleng tsa bo Judase, ba ipitsa tawana di mesana. Kajeno mosadi eo Modimo a mphileng yena, ha ke mo sheba ke a sarelwa, ke a sulafallwa, ke a nyonya. Sotho se re monna ke nku halle, fela hoo ha o lefe tokelo ya hore hlekefetsa hoba qeba leo ke le tibileng ho feta kwetsa. Ke qobelletse pelo ya ka ho phela, ke qobelletse moya wa ka ho phefumoloha, hoba ke hlomae ka ho tlaloka, empa phelo ba ka bo qetwa ke bohloko ba maikutlo, etswe ke jere morwalo o nkimelang. Tsela e yang badimong e buleile, hoba lefatshe ha le a ntshwarela toka. Ke sentse kae ke lefe? Ana e kaba ke ditholwana tseo ke di jetseng? Ke a lla, pelo ya ka e qhitsa madi. O elehle, ke fositse bokae?